Tanggai 26 buleuen 3, ha, harôh takeupông meuligoe wali nyan. Dan kemudian harôh tapeutreun si Nova nyan. Nyan konsep nyang ka lheueh tasampaikan, rapat terbuka nyang geukheun musyawarah terbuka. Nyoe keuh eunteuk bak tanggai 28, 27 sampai 28, 2 uroe tabuka langsung di teumpat lôn tinggai nyan di Banda Aceh. Di Banda Aceh ikeue Hermes. Jadi di sinoe pilkada nyoe kon peugerakan awak-awak nyang na keupeuntengan. Nyoe peugerakan rakyat untuk tatuntut bak ureuëng-ureuëng nyan nyang hana tanggung jaweueb sama nyang ka lheueh lôn peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn lagée biasa. Hana pri-pri lôn peumulia keu droeneuh. Pat mantong droeneuh tinggai. Nyang tinggai di nanggroe, di luwa Aceh, di luwa nanggroe. Mandum droeneuh uroe nyoe harôh saban-saban tameukomunikasi, tameusambong-sambong hubungan, tapike teuhadap keupeuntengan bansa teuh. Nyoe keuh sabe lôn peugah, padahai lôn kondisi sakét. Nyan, ba lheueh diopname lôn. Seujak dari thon 78 sampai óh uroe nyoe, barô nyoe lôn sigoe sakét. Insya Allah kon keu sombong, nyoe barô nyoe sakét. Ha? Karena memang leulah, terlalu leulah. Karena lôn pike sabe-sabe keu ureuëng droeneuh. Peu kheueh nyoe, momen nyoe akan bisa bangkit bansa Aceh. Di saat bansa Aceh uroe nyoe mandum ka geuteupeue bahwa keuadaan Aceh uroe nyoe peureulée tapeuseulamat. Nyoe keuh nyang sabe lôn pike. Syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh mandum. Ka saat jih geutanyoe uroe nyoe tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh adalah bansa yang memang bansa yang berkarakter, hana akan tabiarkan kezaliman-kezaliman dan kemungkaran-kemungkaran yang dipelaku oleh pihak-pihak. Barangkasoe tong jih. Nyang keu lagée nyan, nyang peureulée peuneuteupeue oleh droeneuh mandum. Nyang sangat penting, tanggai 26 nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Tanggai 26 buleuen 3 nyoe, hana istilah lé bahasa jadeh atau hana jadeh. Tapi nyoe mandum geutanyoe saling takoordinasi deungon cara-cara droe teuh. Sabe lôn peugah. Keutika droeneuh panglima wilayah paksa goe, teuntée droeneuh nyoe na rakan-rakan atau pasukan-pasukan nyan neukoordinasi laju. Neujak deungon pasukan-pasukan droeneuh bersama-sama keu Banda Aceh. Saban-saban geutanyoe. Hana peureulée nak teumanyong-teumanyong kiban cara jak, ini tu jak dan segala macam. Nyoe adalah konsep rakyat. Nyoe adalah kepentingan rakyat. Nyoe adalah aksi rakyat. Nyoe keuh mandum geutanyoe kon aksi-aksi nyang dipeuleumah-peuleumah lé awaknyan, dikoordinasi ini itu segala macam, hanya untuk tipée rakyat. Nyoe hana, nyoe tanyoe tajak tanyong keuadaan Aceh bak ureuëng-ureuëng nyang memang ka lheueh lôn peugah-peugah adalah meuzalimi geutanyoe mandum. Nyoe nyang peureulée taingat. Maka lôn himbau keu panglima-panglima, baik nyang dari ex Tripoli, ha, nyang droe mandum hana cit sajan-sajan awaknyan, lôn teupeue. Deuh that komunikasi ngon ulôn tuan, lôn teupeue. Ureuëng droe kadang-kadang le nyang dicemoohkan, seakan beuginoe, maka neusambong uroe nyoe. Tajak peuteupat peusoalan Aceh uroe nyoe, nyan sabe lôn peugah. Meunan cit panglima-panglima wilayah sagoe, man sigom Aceh. Hana mandum nyang tamong lam KPA. Mandum ka lheueh lôn ceurita nyan mandum. Jadi nyang keu droe-droe nyoe inoe bergerak. Bergerak saban-saban di antara geutanyoe. Jak keudeh u Banda Aceh. Jadi maka nyan bék sagai keu na peutai-peutaimaan nyang lagée-lagée sang-sang nyoe keupeuntengan gob. Lagée nyoe na paksaan. Padahai geutanyoe man sigom Aceh le that teuntra-teuntra nyang sabe geupeugah bahwa keuadaan nyang sangat menyedihkan geutanyoe dan keuadaan segala macam nyan ka lheueh lôn teurimong info-info jih. Pat adeh, ha? Boh-boh nyan, Pak? Na empat kan kena. Keu peue laju na peue? Nyang peue jeuneuh syut. Aduh. Nyang keu lagèe nyan, lôn tuan teutap sajan droeneuh. Lôn kongsi droeneuh mandum, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyang peureulèe lôn peusampoe uroe nyoe, tanggai 26 buleuen 3. Jeulaih, geutanyoe hana lé meuseuk, hana lé mundur, hana lé tapeukèk igoe atrét. Geutanyoe saban-saban, peue nyang ka lagèe lôn peugah bak video-video seulama nyoe. Cuman, sigohlom troh tanggai, sigohlom troh buleuen 3, ka lheueh lôn peugah, insya Allah geutanyoe akan tabuka nyang geukheun debat terbuka, nyang geukheun rapat terbuka, nyang geukheun musyawarah terbuka. Nyoe keuh eunteuk bak tanggai 28, 27 sampai 28, dua uroe tabuka langsung di teumpat lôn tinggai nyan di Banda Aceh. Di Banda Aceh ikeue Hermes. Jadi di sinoe lôn akan lôn himbô keu droe mandum. Panglima wilayah, teuntara-teuntara GAM, inong dan agam, para peutinggi-peutinggi, seluruh nyang kira-kira mantong pike terhadap kepentingan bangsa, dan jaringan mahasiswa akademisi, mandum jeuet tameuduek-duek terbuka. Bèk dikira geutanyoe meutôb-tôb, hana. Nyoe teutap terbuka. Kon meurasa geutanyoe beurani atawa teumakot. Nyoe hana akan teumakot atawa hana peugah beurani. Tapi nyoe adalah tapeubuet demi kepentingan rakyat, kepentingan bangsa uroe nyang ka teuzalimi. Maka jih nyoe mandum droeneuh mandum meusaboh. Pike meusaban-saban geutanyoe. Pike saban-saban geutanyoe. Bak tanggai 27, 28, jeuet neujak u Banda Aceh sigohlom geutanyoe tabeurangkat, soe-soe nyang siap untuk menjadi sebagai ureueng-ureueng nyang tem bi pikeran, nyang tem dukung, nyang tem support peue-peue mantong na keupeuntengan, na keubutuhan inan, jeuet neujak bak tanggai 27 dan 28. Soe mantong, baik nyang dari partai politik, nyang lôn peugah, kon berarti lôn benci partai politik. Ha, baik ureueng-ureueng nyang na lam partai politik, na ureueng-ureueng geutanyoe nyang lam partai politik, mungkin geupike untuk kepentingan bangsa. Jak tadiskusi. Ha, jadi nyang kira-kira partai nyang hana pike, jeuet tapeuleumah bak rakyat, singoh hana peue lé jak pike partai nyan. Nyan nyang peureulèe peugah. Karena nyoe na ureueng bi masukan. Di kamoe partai saban Teungku, na nyang pike lagèe Teungku pike. Tapi kamoe terikat kadang-kadang watèe dan seterusnya. Uroe nyoe, meunyoe memang geutanyoe takeureuja sama mandum, kamoe dari partai siap. Karena partai hana mungkin bubar di Aceh, peugah. Nyoe beutôi, lôn ka lôn sampaikan. Memang partai nyan hana mungkin bubar. Tapi nyang tamaksud adalah partai uroe nyoe nyang ka takalon seulama 15 thon, nyoe jeuet keu saboh. Ha, nyoe sambil lôn pajoh, peue kheun, boh putéh. Ha, jadi, nyoe nyang lôn bahas bacut nyoe adalah lôn teungoh sakét nyoe. Ha, teungoh sakét lôn. Tapi lôn peugah haba teutap nyoe mungkin hana trép untuk lôn sampaikan tanggai 27 dan 28, geutanyoe jeuet tapeugöt diskusi atau rapat terbuka, beubahas-bahas kiban cara, peue poin-poin nyang harôh tapeugöt dan seterusnya untuk tasampaikan di orasi. Ha, jadi uroe nyoe bèk sampai geuntar lôn, bèk na goyang deungon info-info nyang hana jeulaih. Nyoe lôn peugah bak lôn, lôn dan droe-droe saban untuk keupeuntengan geutanyoe nyoe, keupeuntengan bangsa, kon keupeuntengan lôn. Sabe lôn peugah nyan. U mandum nyang ka lheueh droe peugah, berarti saban lagèe ka lheueh lôn peugah. U mandum nyang ka lheueh lôn peugah, saban nyang ka lheueh droe peugah. Nyoe keuh uroe nyoe harôh tapike sama-saban. Seumoga geutanyoe bisa taganyang awak-awak nyang hana tunjuk terhadap bangsa teuh. Nyoe beujeuet keu peulajaran. Nyoe keuh kheun peungadilan rakyat nyang harôh talakukan, nyang beumuphom oleh droe mandum. Nyoe bèk tabiarkan awak nyang meunari-nari ateueh peundeuritaan tanyoe. Nyoe nyang peureulèe peugah lé lôn. Nyoe beujeuet keu cuntoh untuk soe mantong ukeue, jeuet keu generasi tanyoe. Jadi bèk lé tapeuluah. Nyoe geulantoe tajak meuramin, meuramin untuk talakèe tanggung jaweueb. Jadi neukoordinasi keudroe maséng-maséng jeuet-jeuet wilayah. Nyang neupeugah droeneuh panglima sagoe, nyang neupeugah droeneuh panglima wilayah nyang hana jipeureumeun oleh awak nyoe, beudôh uroe nyoe. Ayo saban-saban tabeurangkat. Arti jih, droe na keumandu-keumandu, na anggota-anggota droe, na syedara-syedara droe mandum. Nyan keuh cara neukeumandu, beurangkat saban-saban keu Banda Aceh. Dari arah Teumieng sampai keu lintas barat, lintas timu, dan seterusjih, dan lintas teungoh. Geutanyoe meusaboh di Banda Aceh. Ha, jadi nyan cara jih tabeurgak. Jadi hana peue jak tanyong-tanyong lé, kiban cara koordinasi, kiban cara ini, kiban cara itu. Nyan cara-cara ureueng memang hana biasa di dalam peunggerakan, tapi teutap tabi haba. Karena nyoe peunggerakan nyoe kon peunggerakan awak-awak partai, nyoe kon peunggerakan awak-awak pilkada, nyoe kon peunggerakan awak-awak nyang na keupeuntengan. Nyoe peunggerakan rakyat untuk tatuntut bak ureuëng-ureuëng nyan nyang hana tanggung jaweueb seulama nyang ka lheueh lôn peugah. Nyoe hana meucéh lôn keucam-keucam di, neuikuti bak video-video nyang ka lheueh lôn keucam. Uroe nyoe lôn himbau cit bak partai-partai politik. Ha? Nyang partai lokal khusus jih, selain PA. PA pih hana madé, nyang na anggota-anggota di dalam nyan, nyang mantong gleh ulée, beurangkat saban-saban. Serukan keuneuk kalon. Ha, jadi partai kon masa, kon makna lôn benci keu saboh-saboh partai. Kon cit, tapi nyang ka takalon uroe nyoe, partai PA nyang pernah berkuasa, menguasai parlemen, tapi gagal membawa Aceh dalam nyang leubeh göt. Nyan nyang lôn peugah. Maka ukeue, meunyoe keutika droe ingin dicintai oleh masyarakat, baik nan partai-partai dan setuju. Peugöt uroe nyoe, peuleumah inoe dari partai-partai siap bergerak bersama-sama. Meunyoe nyan siap bergerak, ha? Di lôn pun hana akan lôn halang-halang soe mantong untuk dukung partai politik. Karena memang nyan di Aceh na partai politik. Tapi kamoe, ureuëng-ureuëng nyang hana di dalam partai, ureuëng-ureuëng nyang fokus terhadap perjuangan, teutap kamoe dong di luwa nyan. Nyoe kheueh nyang jeuet tapeugah keukuatan rakyat, keukuatan rakyat non partai, keukuatan rakyat non pemerintah, keukuatan rakyat non KPA. Nyoe nyang lôn peugah uroe nyoe sabe. Jadi nyoe jeuet keukuatan kontrol, security control terhadap pemerintah Aceh ukeue. Peue mantong jeuet tapeubuet nyoe? Peue mantong jeuet tadiskusi geutanyoe di dalam keukuatan rakyat? Apabila na peumimpin nyang hana bereh, geutanyoe langsung goyang. Ha? Langsung tarék bak kipék bajée untuk lakée pertanggungjawaban. Tapi meunyoe taseurah bak partai-partai, konsep partai, ka kong kali kong nyang padub-padub. Nyoe nyang lôn peugah sabe. Maka hana taingin na partai seulama nyoe nyang berkuasa, tapi ureuëng dalam partai nyoe hana pike untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang peureulée takeuneuk peugah. Beuh nyoe mah lôn lakée payoh putéh lé. Beuh putéh. Nyang na rakan lôn nyang dampingi. Lheueh na Allah, malaikat, nyoe na cit rakan sama tengok, na samping lôn. Hana peue khawatir. Hah? Pegang motor nyoe. Pegang motor. Pegang motor. Kau duduk apa? Duduk je sini. Ha. Pasti ke. Ni mak saya. Jadi lakée meu'ah syedara-syedara lôn mandum, lôn memang kurang sehat, maka lôn pajoh buah-buahan atau putéh. Buah putéh, ya, lôn pajoh, kan. Ha, jadi insya Allah, ha, jadi nyang peureulée lôn keuneuk peugah baroe, uroe nyoe lôn teungoh kurang sehat, hana lé peugah-peugah nyang ata ka lheueh lôn peugah, inoe nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, tanggai 26, teutap geutanyoe bergerak beursaban-saban keu uban Aceh. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Jadi, dan kemudian, tanggai 27, tabuka diskusi terbuka di teumpat lôn, di jalan Peukendoi ikeue Hermes. Na rumoh inan jeuet neujak hana peue. Barangkasoe jeuet jak. Hana meudaleh. Ha, lôn akan lôn teurimong mandum ureuëng droe untuk nyang göt-göt tapeugah. Tapi nyang kira hana göt hana peue jak cit. Ha, oh, boleh jak begini, hana peue jak lé. Bék mita-mita masalah. Karena lôn, lôn peugah untuk menyelesaikan masalah. Bék jak tamah-tamah masalah. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Meunyoe memang kha, bék jak peukha ngon lôn lah. Oh, karena teupeh até lôn peugah nyan, nyoe demi, kon demi lôn, demi bansa lôn lôn peugah. Ha, jadi na nyang teupeh-teupeh até hana peue jak meudoa bak Allah mantong, seumoga beusadar. Ha, jadi nyoe keuneuk peugah uroe nyoe, persoalan Aceh nyoe harus beutôi-beutôi tapike bersama-sama, bék tabiarkan lé Aceh dikuasai oleh para mafia. Meunan cit Sinova, nyoe teutap wajéb tapeutheun. Ha, nyang ka lheueh-ka lheueh lôn peugah nyan teutap akan tapeugöt saboh perhitungan ngon awaknyan, karena beujeuet keu peulajaran ukeue. Dan nyang sangat penting, dalam jak singoh nyoe karena mantong panyang, maka hana lôn terapkan haba-haba sot-sot nyan, nyan. Pakon? Karena mantong panyang. Nyang sangat penting, protokol kesehatan, masker, umpama di jalan sendiri, memang meunyoe na pakai, dan usahakan untuk pakai, nyang kureueng jeuet tamita. Nyang. Dan jaga, bék na melanggar-melanggar hukum, bék na bentrok deungon soe mantong. Baik nyan geutanyoe sesama geutanyoe, baik geutanyoe deungon ureuëng laén, maupun deungon TNI dan polisi dan seterusnya. Nyoe nyang lôn harap jih sabe. Karena awak nyoe han akan diganggu tanyoe, karena geutanyoe bergerak untuk kepentingan menuntut keadilan. Nyang keu lôn peugah, hana peue khawatir masa izin keu izin. Bék na lé haba nyan teuk meunoe, nyoe teuk meudeh, nyan haba-haba nyang peuleumoh ureuëng donya. Inoe pike mantong, nyan tajak teumpat droe teuh bersama-sama, hana tamuprang keunan. Ha, geutanyoe tajak tuntut urusan droe teuh, seumoga peumimpin ukeue beukeadilan. Dan setuju, ureuëng nyang hana beukeadilan dan ureuëng nyang ka meulakukan peunzaliman-peunzaliman teuhadap aneuk bansa, nyan tapeutreun bék lé beukuasa. Nyan tok nyan, hana laén. Nyoe adalah nyang bisa geutanyoe lakukan di dalam keukuatan rakyat. Ha, jadi keutika nyoe ka lheueh tapeuleumah droe teuh bak donya. Ka lheueh tapeuleumah droe teuh bak nasional, tapeuleumah droe teuh bansa, bahwa bansa Aceh mantong kokoh, mantong teudong timang ateueh garéh peujuangan. Nyoe peureulée tapeugah. Ha, jadi nyoe keuh lam hal nyoe keuh maka lôn sabe-sabe lôn himbau keupada droe. Bék sagai-sagai neuseurah bak lôn sidroe, kon buet lôn tok nyan, buet geutanyoe mandum. Dan kon buet droeneuh tok, buet mandum syedara-syedara teuh mandum nyang kira-kira teuzalimi, nyang hana open, nyang hana peuleumeun seulama nyoe. Jadi nyan mantong, jak saban-saban. Bék lé telepon lé lôn siat peugah haba sot-sot laju. Ha? Lôn nyang peugah haba sot-sot lé bak nyoe untuk droeneuh. Ha, jadi ureuëng-ureuëng droeneuh beutanyong bak lôn ata sot laju nyan, ha, kiban hana moto tajak, nyan bék tanyong bak lôn. Lôn, lôn usahakan lôn jak. Ha, meunan cit droeneuh na pasukan usahakan jak. Nyan nyang peureulée takheun peugah. Jadi bék na sabe-sabe sasakan nyoe ata lôn. Mandum otoh ingat tuek bak lôn peugah mandum. Jadi kon meunan. Ha, nyoe adalah gerakan nyoe bersama-sama. Maka jih lôn buka singoh, ha, acara terbuka atau open discussion. Ha, jadi untuk diskusi yang terbuka atau rapat terbuka atau tatap muka terbuka, ha, deungon lôn. Ha, jadi hana lôn, hana lôn som-som. Bék jak tanyong lé pat droe, pat droe neutinggai inoe, bah kamoe jak keunan. Nyoe ka lôn peugah, tinggai lôn ikeue Hermes. Ha, ikeue Hermes, beurangkajan jeuet lé jak. 20 jeuem teurimong. Ha, ban. Sejauh lôn mantong jeuet lôn peugah-peugah haba, lôn teurimong. Meunyoe ka hék kadang ka harôh lôn éh, ka keuh. Tinggai aju, lôn éh aju. Lôn buka pintoe, hana tuk-tuk. Di beurangkasoe jeuet tamong. Asai beusopan. Troh keunan beusopan, nyan nyang peureulée peuingat. Nyoe troh bak rumoh ureuëng Aceh. Meunyoe droeneuh kon ureuëng Aceh, hana peue jak peugöt sikap kon ureuëng Aceh. Meunyoe kon droeneuh ureuëng peujuang, bék peugöt sikap kon peujuang. Karena ureuëng peujuang adalah meurakan ngon rakan wali, meumusoh ngon musoh wali. Nyan geukheun ureuëng-ureuëng peujuang. Meunyoe lôn nyoe adalah bansa Aceh, droeneuh bansa Aceh, mantong rakan wali, hana peureulée droeneuh peugöt kasa keu lôn, karena lôn peugah nyoe adalah untuk kepentingan bansa. Nyoe lôn peugah droe. Tapi meunyoe lakukan cit, silakan. Rumoh lôn teubuka. Hana khawatir. Kon lôn tantang, kon lôn sapeue. Lôn buka rumoh untuk tadiskusi. Peue nyang peureulée tapeugah-peugah. Tapi keusimpulan teutap geutanyoe harôh beugerak. Karena keusimpulan nyang talakukan nyoe kon keusimpulan dari lôn, tapi keusimpulan dari mandum aneuk bansa. Nyoe lôn peugah. Bék jak jok keusimpulan sidroe dua-dua ureuëng laén lom likot, hana deungoe. Nyoe lôn peugah. Hana deungoe. Ha, meunyoe memang keusimpulan kali cok lé aneuk bansa bahwa tanggai 26 buleuen 3, ha, harôh takeupong meuligoe wali nyan. Dan kemudian harôh tapeutreun si Nova nyan. Nyan konsep nyang ka lheueh tasampaikan, bék lé beurubah. Dan setuju, talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf sebagai panglima. Nyan mantong bék iplueng lé ho laén lé sementara. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peugah, dan dalam geutanyoe jak nyoe taselesaikan masalah, bék tajak peugöt masalah-masalah baru. Nyan sabe lôn peugah. Maka jih lôn peugah, bék meulanggar huköm. Bék na bentrok deungon sesama geutanyoe atau deungon pihak laén. Tapi tanyoe sasarkan langsung dari mandum pelosok geutanyoe keunoe ban Aceh. Nyan sabe lôn peugah. Jadi, bék nyang neupeugah eunteuk bak ureuëng laén neupeugah nyang hana lôn peugah. Neusampaikan neupeulebeh-leubeh bék. Ha, jadi meunan cit bak droe-droe mandum. Nyang peunteng geutanyoe uroe nyoe tapeuleumah droe ateueh bansa Aceh, kon bansa seungab, kon bansa lamiet, kon bansa deungoe-deungoe peurintah dan peumakot keupada ureuëng laén. Keutika nyang zalim, keutika dihadapkan deungon keuzaliman, maka bansa Aceh sabe harôh beudôh. Maka jih lôn peugah, peujuang ureuëng Aceh adalah hana pri-pri beujuang. Nyoe keuneuk kalon lôn nyoe bansa Aceh. Peu kheueh mantong na bansa Aceh di Aceh? Ha? Nyoe lôn peugah. Keutika memang teunyata mantong kalon-kalon, eu-eu jok bak gob ilée, bah gob jak ilée, nyan peutanda bansa Aceh ka hana lé utoh di Aceh. Jadi, nyang bék jak peusalah gob lé. Nyoe momen adalah keubangkitan bansa Aceh ka tapeugöt, ka tateutapkan saban-saban tanggai 26 buleuen 3, ha, 2021. Nyoe ka tateutapkan saban-saban. Meunyoe droeneuh hana neujak keunan, berarti saban droeneuh ka neupeuleumah ureuëng Aceh, ka neupeuleceh bansa droe teuh droe, karena ka tapeugah nyoe keubangkitan bansa Aceh nyang harôh saban-saban tarasakan. Maka jih, nyoe ibarat saban tajak bak uroe-uroe rayeuk nyang ka, nyoe keu tanggai 26 nyoe, buleuen 3 tajadikan bersama-sama sebagai uroe kebangkitan bangsa Aceh yang terbaru uroe nyoe, yang inovasi uroe nyoe dan seterusnya. Nyoe kita tetapkan. Jadi hana peurli lôn peuluah-peuluah nyang laén. Meunyoe na nyang tanyong beugini, ka lheueh lôn bri jawaban-jawaban mandum. Nyang penting uroe nyoe taba ateueh nama bangsa. Na jajaran mahasiswa, na jajaran akademisi, na jajaran panglima-panglima nyang dari eks Libya, na panglima-panglima sagoe dan panglima wilayah nyang memang na di gampông lôn seulama nyoe, dan teuntara-teuntara agam dan teuntara inong mandum, dan u mandum lapisan, nyang baik nyan teungku-teungku dayah dan para ulama, mandum geutanyoe tapeubuktikan droe tanggai 20, tagom droe teuh ubat Aceh tanpa syarat, tanpa alasan-alasan. Tagom droe teuh. Nyan mantong. Koordinir keudroe masing-masing. Jadi bèk neujak koordinir bak lôn, karena nyoe adalah kekuatan droe, kekuatan rakyat, nyoe kepentingan droe, kepentingan rakyat. Jadi kon kepentingan pribadi lôn. Lôn sebagai aneuk bangsa ikut bersama-sama ngon droeneuh dan lôn dampingi sampai peue mantong nyang terjadi di dalam acara nyan. Nyan nyang jeuet lôn peugah. Jadi nyang keu lagèe nyan mantong, syedara-syedara lôn, karena lôn kureueng sehat, kon lôn peugah-peugah kureueng sehat, bak lheueh diopname, tapi alhamdulillah deungon doa-doa ureueng droeneuh, mantong fit, dan Allah buka kemudahan untuk geutanyoe mandum, dan meunan cit lôn sisih ilôn keu ureueng droe, lôn sableueng-sableueng keu ureueng droe, lôn kalon-kalon keu ureueng droe nilai siat, karena nyoe hana treb, lôn lakèe izin, nyoe siat mantong sebagai tanda, lôn mantong aktif dan droe mandum mantong aktif. Humaira, jempol, Humaira, dan seterusnya. Jadi Humaira, peue, Ulegli, Ulegli. Jroh, Irfan Jafar. Jadi, u mandum aneuk bangsa nyang memang dasar, lôn peugah dari keturunan pengkhianat, dari keturunan Panglima Tibang, na saja untuk musu-musu basa na gobnyan bèk teupeungaruh. Irfan Jafar, Peureulak hadir, subhanallah, nyang keu lagèe nyan. M Nur, good. Yusradi Sira, geutanyoe hana tameukaru ngon pihak-pihak peue mantong, nyoe adalah keukuatan rakyat berdiri untuk rakyat dan tatuntut kepentingan rakyat. M Nur, jroh. Irfan Jafar, Peureulak hadir. Dan Suri, mandum jempol, kru seumangat keu droeneuh mandum. Pidie hadir, subhanallah. Pidie harus menjadi kekuatan dan harus diperhitungkan di antaranya. Dan mandum, sabar. Ha, jadi nyan keuh lôn peugah, Dira Tabir. Ha, jadi na ureueng teuk nyang peugah-peugah haba nyang malem dagang bereh. Irfan Jafar Peureulak hadir. Ya, mandum syedara lôn nyang na di Peureulak. Mandum harus gom droe deungon segala cara. Muhammad Rizal. Ha, jadi semoga sukses. Hana lôn baca habéh mandum, tapi lôn kru seumangat mantong. Dira Takbir. Ha, jadi mandum jroh mandum. Ha, jadi nyoe keuh nyang lôn peugah uroe nyoe, nyoe adalah kegiatan geutanyoe. Nyoe adalah kepentingan geutanyoe, kon kepentingan kelompok laén, tapi kepentingan bangsa. Nyoe harôh tapeuleumah bak mandum ureueng bahwa Aceh hanjeuet meunan-meunan laju-laju. Ha, ka seb tabiarkan 15 thon. Ha, jadi mandum inoe lôn surukan, bèk peugah hana lôn surukan. Hai ureueng-ureueng nyang na partai politik, parlok. Nyoe sukseskan acara nyoe. Himbau u mandum peunduduek, bèk jeuet peunghalang malah. Himbau meunyoe peunah droeneuh ureueng-ureueng partai, parlok, ha, nyang ingin kerja sama ngon rakyat, karena rakyat ka lheueh piléh droeneuh. Nyoe uroe nyoe tunjukkan bak donya bahwa partai politik bekerja sama dengan People Power. Tunjukkan. Bèk partai tu jak cok-cok mangat tok. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Nyoe keuneuk eu sigoe. Meunyoe hana dihadirkan dan meunyoe nyoe dihadang-halang oleh pihak-pihak partai, maka partai-partai nyan hanjeuet na lé di Aceh. Untuk kali nyoe. Nyoe beuhaba. Beuh. Nyoe memang bèk enteuk teupeugah lé pakon hana neuyue awak partai. Kiban tahôi awak partai ka lheueh taeu peunyakét. Ha? Na memang partai-partai yang ingin berbuat, tapi gohlom na kekuatan di awak nyan. Ha? Nyoe keuh maka jih dalam hal nyoe, karena mandum nanggroe, mandum negara na kheun parlemen. Tapi KPA uroe nyoe parlemen Aceh. Rupaya peungeut Aceh. Peunipu Aceh. Nyang ka teujadi. Oh, meunyoe ukeue göt, hana masalah. Nyoe nyang teupeugah nyang ka teujadi. Nyoe nyang paléng. Maka lôn ingin buktikan uroe nyoe. U mandum jajaran partai, nyoe hana lôn keucam partai PA, hana lôn keucam sapeue-sapeue lé. Untuk periode tanggal 26 buleuen 3 nyoe, tunjukkan. Keuneuk kalon, rakyat kalon beuh, rakyat kalon. Peue partai nyang hadir, kalon keuh. Ha? Nyang tim kerja sama. Nyan kalon keuh. Bèk nanti peusalah lé geutanyoe. Ka lheueh tabi dukungan keu partai PA. Bèk kira hana tabi dukungan. Ka lheueh menguasai parlemen. Bèk kira toh benci keu partai PA. Ka lheueh tabi. Kon hana tabi. Peue nyang teujadi? Lheueh dikuasai lé awaknyan. Mandum sia-sia. Kon geutanyoe marah beungèh tanpa alasan. Ha, tapi uroe nyoe, lôn cuba balek pembicaraan beutôi. Hai bansa lôn nyang na lam partai, nyoe hana lôn keucam droen, kareuna lôn that ureueng bi masukan. Ha? Beusaban-saban tapike. Hai syedara lôn lam KPA, nyoe lôn pih hana lôn keucam KPA. Silakan cok hak droen maséng-maséng. Lôn kalon ureueng droen, beu ék tabuktikan uroe nyoe saban-saban tajak. Ha? Meunyoe ék, berarti jak geutanyoe keukuatan beusinergi mandum keukuatan. Di kamoe ureueng nyang hana lam partai, di kamoe ureueng nyang hana di lam KPA, di kamoe ureueng-ureueng nyang memang mantong glong timang di pala garéh peujuangan, beu nyang ka geuamanahkan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i, kamoe teutap. Oh, ureueng droeneuh na KPA, tapi keutika momen-momen lagèe nyoe, uroe nyoe, hai lé tabiarkan lagèe si Nova nyan meunari-nari ataupun aci lôn kalon KPA sigoe, aci lôn kalon partai PA sigoe dan partai-partai laén. Ha? Meunyoe beutôi nyoe teusukses hana dihalang-halang oleh awaknyan, maka jeuet geutanyoe keureuja sama ukeue seucara göt. Hana masalah. Hana masalah. Geutanyoe kon tamita keubencian dan peurmusuhan sesama aneuk bansa. Justru uroe nyoe, awak-awak kah nyang ka mangat-mangat nyan, ka sia-siakan rakyat, ka sia-siakan TNA GAM. Nyoe ilôn hana kuteurimong. Bèk salah paham, bèk salah pike. Ha. Teungku Wisna, cucoe An Abu. Jadi nyang keu lagèe nyan mandum, nyoe sijeuem tok beuh, sijeuem tok. Hana peue, nyoe siat pun hana hansép watèe. Ha, jadi sijeuem tok lôn kureueng sehat, ya, lôn kureueng sehat. Jadi nyang lagèe nyan lôn himbau keupada droeneuh, teungoh teuingat nyoe keupada partai-partai politik lokal. Ha? Lôn hana leuhôi nyang nasional. Teutap lokal leuhôi. Karena nyoe persoalan Aceh adalah uroe nyoe gara-gara na partai lokal nyang hana diselesaikan secara baik. Nyoe awak nasional cit awaknyan memang dari jameun ka na. Memang nyan kon rakan wali. Dari jameun nyan kon rakan wali. Tapi awak nyoe inoe jak meurakan ngon kon rakan wali. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe. Dipeumusoh ngon rakan wali. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka jih, di dalam momen nyoe, dalam momen nyoe, lôn himbau keupada droeneuh, baik nyang partai PA, ha, partai PNA, PDA, Sira, dan mandum droeneuh partai, buktikan uroe nyoe bahwa uroe nyoe geutanyoe takeureuja sama ngon rakyat. Nyoe adalah rakyat nyang bergerak, ha, tanpa na biaya. Awak kah le that biaya, seharusnya awak kah nyang peugerak. Ha, bèk jak peusalah lé gob dum. Seharusnya awak kah nyang ka le anggaran. Keutika na keuzaliman awak kah nyang bergerak. Bèk kayue bergerak bak kamoe, tapi uroe nyoe kamoe hanjeuet meubiarkan, hanjeuet lé tapeuleueh masalah Aceh bak awak kah. Tapi meunyoe awak kah ka dukong, alhamdulillah. Nyoe hana ka dukong, kamoe rakyat beudôh keudroe. Nyan nyang maksud jih. Ha, beujeulaih nyan. Nyan ka jeulaih, hana peue lé jak peugah. Nyoe hana peue jak komen-komen keu ureueng-ureueng hana jeulaih lé nyan. Ha? Inoe beusaboh droe. Nyoe memang na kreh, ha? Jak di Banda Aceh, sama-sama tadiskusi. Teubuka. Peue nyang peureulèe keuneuk peugah? Ha? Karena nyoe tapeugah untuk kepentingan bangsa. Lôn kon karena beurani dan teumakot. Atau teumakot karena peue kon? Atau beurani karena hebat that kon? Karena nyang lôn peubuet nyoe adalah kepentingan bangsa lôn, kepentingan rakyat lôn, kepentingan TNA GAM dan TNI, kepentingan syedara-syedara lôn nyang eks Libya dan Suriah nyang uroe nyoe hana soe pakoe lé. Dan kepentingan tujoh-tujoh tokoh-tokoh 76 uroe nyoe. Ha? Nyang lagèe-lagèe sang hana lé. Nyoe nyang lôn keuneuk angkat keumbali momen tanggal 26 buleuen 3 adalah tajadikan saboh, tateutapkan sebagai bansa Aceh bangkit dalam sejarah baru. Nyoe nyang keuneuk peugah uroe nyoe. Nyoe nyang keuneuk buktikan uroe nyoe. Meunyoe memang dipeugagal lé awak PA, dipeugagal oleh partai, dipeugagal oleh ureueng KPA, nyoe beumakna, nyoe keuh uroe nyoe harôh jeulaih nyan kon lé rakan wali. Ha? Tapi ka jeuet sebagai musoh wali. Nyang lôn peugah bak droeneuh. Tapi keutika uroe nyoe tameusaboh droe teumandum, rakan wali teutap harôh kuat. Kon beumakna geutanyoe tamusoh ngon musoh wali. Itu hana peureulèe tamusoh lé, karena ka damai uroe nyoe. Nyoe peureulèe lôn peugah. Tapi sikureueng-kureueng jih rakan wali teutap bersatu padu. Tapike terhadap Aceh. Nyan baru. Nyan baru beutôi. Kon jak cok-cok mangat jak meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa. Nyoe 15 thon ka. 15 thon ka beuh. Kon tanpa syarat, kon tanpa alasan tapeugah nyoe. Ha, nyoe periode paling indah nyang lôn peugah nyoe. Karena hana lôn keucam peuti-peuti nyan lé. Nyang bèk salah sangka lom. Nyoe hana lôn keucam karena peue? Ha? ka na ingin taseuleusoikan nyoe, tanggai 26 buleuen 3 nyoe, beubeutôi-beutôi geutanyoe meusaboh droe teuma. Bék na membawa-bawa nama-nama peue laén mantong, tapi tabawa ateueh nama bansa Aceh. Walaupun troh dari partai, walaupun troh dari peue, hanya saja teupeue, nyan partai nyoe ka troh, nyoe partai nyan ka troh, ka teupeue. Tapi ketika memang enteuk meumandum partai meukeureuja sama, tapeugah pernyataan bersama, hana masalah. Ha? Asai bék diplueng dari garéh peue nyang takonsep oleh rakyat. Maka lôn buka rapat terbuka di keue Hermes nyoe. Kon dalam Hermes kamoe hana teumpat. Kamoe di keue Hermes, walau kamoe jieb ié aqua glah untuk sapo-sapo. Nyoe beumahasi. Jadi bék ya pike na ini na itu lagi awaknyan meufoya-foya di dalam hotel. Ha? Rapat. Tapi buet sapeue, tapi buet. Hana jipeubuet untuk kepentingan bansa. Nyang na jipeubuet untuk kepentingan droe, mita proyek dan seterusnya. Hana peue lôn cerita saudara-saudara lôn. Nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Mandum teuh meusaboh, meusaboh. Beulagée doa. Ha? Maka beujeuet saboh sistem di Aceh nyoe. Sistem kontrol terhadap pemerintah, kontrol terhadap menjalankan ideologi peue nyang diterapkan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan seluruhnya. Saleuem, saleuem kepada syuhada mandum. Takirim doa. Nyang keu lagée nyan saudara-saudara lôn, nyoe hana lôn lanjut that panyang, tapi alhamdulillah asai ka lôn peugah haba ngon ureuëng droe ka sehat lôn. Ka sehat lôn. Ka sehat lom, ya. Ha, maka droe beuseumangat. Ha. Nyoe lôn lhée uroe hana lôn peugah haba ngon ureuëng droe nyoe, karena teungoh lôn proses di dalam perjalanan. Ha, jadi kon lôn hana leumah, oh, kana ini. Bék lé jak peugah-peugah buet nyang hana neukalon. Ha, buet nyang hana pasti bék na tampilkan di haba nyoe haba jih. Nyoe lagée nyoe lôn mantong na. Berarti lôn jeuet lôn peugah haba. Ka lheueh lôn peugah, ketika lôn hana lôn peugah secara langsung, ha, nyan berarti ka lheueh na pedoman-pedoman nyang ka lheueh lôn peugah. Kon berarti ka hana jadeh lé, ka hana ancaman dan itu, hana istilah nyan. Kalau peugah lôn hana lôn pakai urat teumakot. Kalau lôn peugah nyan tapi. Ha, jadi oleh sebab nyan keuh bak droe-droe mandum, mari geutanyoe tameurapat. Wahai syedara lôn, panglima-panglima nyang dari Tripoli, neupeusapat droe neuh. Ha? Tameulangkah sama keudroe lagée na cara droe teuh. Seumoga geutanyoe beutampil keumbali, beubangkit keumbali, marwah nyoe beutabangkitkan keumbali. Karena 15 thon ka lheueh dicuca-cuca lé awaknyan. Nyoe paksa geutanyoe harôh tapeugléh keumbali. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi dalam hal nyoe, bék lé lôn peuluwah. Nyoe neumita cara-cara droe laju. Ha? Aceh Nesom. Ha. Aceh Nesom. Ha, cuco neuh Abu. Jadi lôn sisih lé droe siat mantong, langsung lôn piôh, karena memang ka lheueh lôn peugah haba-haba nyang awai nyan ka leungkap mandum peue nyang ka lheueh lôn peugah bak video, bak YouTube, bak siaran langsung dan seterusnya ka lheueh lôn peugah mandum. Tapi yang jelas, mandum haba nyang ka lôn peugah, nyan haba droeneuh cit, nyan haba mewakili pada bansa cit. Kon haba lôn, kon misi lôn, nyoe misi geutanyoe mandum. Nyoe harôh ingat. Tapi, nyoe meunan cit dari tokoh-tokoh akademisi, ha? Nyoe harôh saban-saban dan meurapat. Contoh di luwa nanggroe dan siji, tokoh-tokoh profesor beurangkat saban-saban tu.